No wahala, guy. You dey go where you dey go, no wahala. Hey. They have left you behind. E come be this period wey my pastor give me fasting, 60 days fasting and prayer. And I just dey do the thing. So I dey do fasting and praying. And as I dey do fasting and praying, e no good make we dey do this kind thing. Ah, no, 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 guy, no bring that one. Eh, na you dem give now. Dem no give me, no be the same church we dey go. Dem never give me my own. No, na end of the year we dey do our own. So you know me, you dey go. Dey go, dey go, no worry. But as I dey do this thing, I don start heavenly race. E no go good if God save my soul, your own soul come lost. You na my guy. Wetin concern you and my soul? Na your soul. Wetin concern your soul join my own? I leave my soul, guy. Our soul na one. No, no, our soul no be one. No. Guy, no, no. Why you dey talk like this now, guy? Na today you dey carry babe come my side. I no dey give you tough time like this o. You comot now. Dey go where you dey go now. Okay, make I no lie to you, eh. You see why I dey drag feet be say before you come, I just pray finish, consecrate this whole room. See, You consecrate, see, I don consecrate this bed. I spray holy water, anointing oil full everywhere. So as I don anoint this room now, e no go good make you know, no come dey do that kind thing inside. See am now, I don. Why you dey bring out Bible now, guy? I no dey like this kind thing. Why you dey bring out Bible for this matter? I no dey like this kind thing. Why you dey bring out Bible? Wetin concern Bible for this matter now? I no dey like this kind thing, no. I no dey do this kind thing now. Why you dey bring this like dey go where you dey go? The girl go soon reach here. So that we don do wetin we wan do sharp sharp. 2 hours max, we don finish. Eh? Eh, but you know say you na my guy now. I get wetin person dey pass. The level wey we dey now, we no suppose dey do all this women dey carry women up and down wey we dey do. Suppose dey think of how to make money and how to move forward. You na my guy. Oh, na backward. This one I wan do now, na backward I wan go. I no understand you o. I no understand you o. Last week, three times na you carry Monday, Tuesday, Wednesday, back to back. Na you carry babe come my side. I complain? You dey carry different babe come my side. I no dey complain. I dey leave you. Now you reach my turn, you wan dey shake my. I no dey like am o. Which one people dey move forward? Oh yeah, calm down now. So why you no carry the girl go hotel? Why you no carry girl go hotel last week? Why you come my side? This man. No, why you no go hotel last week? When be say na my place you break up. Monday, Tuesday, Wednesday, no be my side you use. For just dey your house, knack this girl now. Why you wan come carry am come my house? I go carry am go my house. Na my babe fit come my house now. If I carry am go house now, Amanda come meet us in there nko. Eh? Na this place safe pass. Na here be the safest place. Na make me say make I bring her come here. Who is it? Who be that? It's Winnie. She don come now, now, now. I think I don ready. She come now. Baby. Welcome there. Hi. Sit down here. Hi. Sit here. Welcome. Welcome here. Our mumu no too much. What's going on? Nothing. He was commoting. Dey comot. Yeah, I go. He dey go. Guy, this kind thing no good though. Eh? Guy, you go out now. Excuse us. Excuse us. Go out, go out, go out, go out. Okay, I go. He dey go. I go comot. Yeah, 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 guy, fast. Amanda no go like this thing, no. You say wetin? What's the thing? I no understand. I no know why they. I thought you broke up with her. I don break up with Amanda. I no know wetin they talk about now. Yes, because I no like Amanda now. Amanda na friend. See, let's do this thing quick. I don't have time for all this rubbish. No mind am o. I dey come out collect my car key. But that girl bin love you, and na fine girl. No mind am. You know say I no really love Amanda. Na you I love. I tell you, no, Amanda no fine. Na you really fine like that, like that. You understand? Amanda na ugly girl. Me and you know say she's not that. She's not in my league. Can we do this on time? Guy, you comot. How many times would they tell you? I dey come, I dey come. I collect my car key now. You don make her vex now. No mind her, baby. Na you I really love. Nothing concern me and Amanda. Amanda no fine na. Jesus! Oh, na you dey my eye. The day when I see you and Amanda, na you I bin wan first come toast. Na Amanda come convince me say no, make I no toast you. Say na she make I. Yes. That girl is a witch. Na witch na. Amanda na witch. You know na why she no fine na? Na why she no fine? Na you fine. She confuse me. She deceive me to toast her. Ah! Amanda, very ugly something. She no get good character o. Very bad girl. She suffer me in that relationship. Really? If I tell you, ah, high ranking witch, better queen na she be na. Na why I know, I just tell am say no, I don't want a witch in my life. Na fine girl I want to dey with. How you go tell no say Amanda na witch? If you check her forehead, front of her head like this, e be like bicycle seat. Na your head go be like bicycle seat. God go punish you.